Peace la famille. Peace, peace. Bonjour, bonjour. Cordial volagnindreo. Merci aminareo nomaly nitandregny vidéo ary nandefa maro message mivolagna fa marigny raha volagninao Joakim, marigny raha. Za mivolagna aminareo zegny za tsy amadikolo ary za tsy ankaratsolo. Naka fa direct volaniko aminareo ny marigny. Tsy butinaka zegny ankaratsolo ary tsy butinaka zegny amadikolo. Raha ataoko za droit fô, mety aminareo izy tsara, tsy mety aminareo izy za tsy contre anareo. Za tsy contre anareo, au contraire. Samby olo magnano zay mety aminazy volaniko zay mety aminazy que c'est pas pour détruire qui que ce soit vidéo nakanomaly. C'est pas pour détruire qui que ce soit. Au contraire volaniko aminareo zegny mivolagna raha tokony mampa-unir atsika malagasy fa tsy ampisarika atsika malagasy. Zay volaniko état fédéral io za tsy mivolagna amin'ny agnarany association ny état fédéral, za mivolagna amin'ny agnarana anaka nom propre. Voilà, zay volaniko alohany za niditra agnatin'ny état fédéral io volaniko fa nisy olo nikaiky za, fa nisy olo nikoragna taminaka. Alohantsika nangina état fédéral, misy olo baka Antananarivo nikaiky za, misy olo baka Toliara nikaiky za, misy olo baka Diego Serez nikaiky za, fa tiako raha mazava, tiako raha marigny ary tiako raha mahitsy. Azonareo zegny zay na izy koa fa ankaratsy olo fa tsy mety aminaka zegny. Izy koa fa misy fomba rasisme fa tsy mety aminaka zegny. Fodina atsika jiaby io samy malagasy volaniko aminareo zegny. Nde ino raha atao volagninareo nde ino, même milisy lio vazaha, même milisy créole, même samy malagasy atsika on a décidé d'être malagasy. On a décidé. Donc les magnavakavaka zay za contre antraduel izy koa fa magnavakavaka. Za voalohany izy koa fa misy olo magnavakavaka contre le Bourzane, non, moi je suis pas d'accord. Chacun a sa culture. Zéné Blanc Matsara état fédéral. Tout le monde va préserver sa culture. C'est pas pour ça que, au contraire, culture, car alsacien, le breton, les corses, les lorrains, car aux États-Unis, mais quoi, comment ça, Los Angeles, Californie, samboul mis culture anal, ze matsara tanana. Yom ze fampanje, tangna, famboul, ze raha misy aminay, ze raha misy aminay, ze misy aminay, tsy magnavakavaka. Mais le système central, volaniko aminareo zay, magnavakavaka le système central. Mampiady olo. Zay volaniko, zay vognogno, iady ampandroso Madagascar, je suis preneur et je suis d'accord avec vous tous. Zay vognogno, zay volaniko, misy raha volagny exemple, za miditra amin'ny solombavam-bahoaka zio tamin'ny Assemblée nationale. Za tsy 100% pour citeny, mais izy koa citeny mizaka raha mazava aminaka, za tsy maintsy mivolagna mazava igny. Azonareo zegny, izy koa maray andraduel mivolagna mazava igny. Azonareo raha volaniko zegny, tu vois? Mais tant que ro tsy magnazava, mivolagna raha marigny, je ne serai pas d'accord avec ces gens-là. Même agnatin'ny parti naka, exemple, za tsisy parti politique boka. Azonareo za tsy mahay parti politique zay. Za direct, zay volaniko, za donc tsy politicien. Fotony za mivolagna raha marigny. Ino volagny citeny resaka TVA. TVA ankatsara mamy ravatomanga. Azonareo zay, comme ça le olo andeha agnaboaka entreprise aby io, tsy mavita magnabiagna entreprise fotony tireny le resaka TVA agnabo loatra. Azonareo zegny, exemple koa Didier Ratsirika. Za tsy pour Didier Ratsirika, fa raha mahapory za Didier Ratsirika, izy mivolagna état fédéral.
mais c'était trop tard. Il était sur le point de partir. Arosé, zegny za pour. Izy koa fa mivolagna zegny aminakahy za fa pour edy. Asa fotsiny nagneky raha igny, hitany fa izy diso. Izy diso, nagneky bon, ataotsika état fédéral volagny fa Madagasikara tsy androso izy koa fa tsy zegny. Zegny amizay volagniny, ifoazonareo za koa Madagasikara androso. Fôtiny agnatin'ny lohanazy, Madagasikara koa tsy mipetraka état fédéral io. I tsy androso Madagasikara. Zegny volaniko, za fa nikoragna PA Kotsity, izy fa nivolagna zegny taminakahy, zavanareo raha volagniny Didier Ratsirika bientôt. Marigny raha volagniny Didier Ratsirika, mais trop tard. Après resaka les îles éparses, misy raha tsy azonareo boka agnatin'ny les îles éparses. La France tsy agnamia les îles éparses Madagascar pour une simple raison fa nalefako tagny tam publication. Le problème, dirigeantsika tsy mivolagna raha marigny. Tsy mivolagna raha marigny. Depuis notre indépendance, volaniko aminareo zay, jusqu'à zioty, reo tsy mivolagna raha marigny. Tam Tsiranina, paix à son âme, Ravoravo Tsiranina, il est au pouvoir. Il est au pouvoir. Ino jireny Tsiranina, volagna, mizako cadeau agny, za tsy mijery, mais tsy novolagniny. Za boka tam les îles glorieuses, zegny volaniko aminareo en 99 za tam les îles glorieuses, za volagna, tiako ny ilin'ny Madagasikara izy ty agnatin'ny lohanakahy. Misy zahako, misy boky mena abo, misy raha jiaby, ny consulteko boka boky io. Le seul personne nandeha îles glorieuses c'est Didier Ratsirika. Azanareo, zegny izy nasaky nivolagna igny, mais l'ONU s'en fout de ça. L'ONU tsy mahay ino koragnany Tananarivo andraiky Paris. Zegny niananareo magnasarova congestion les îles éparses. Nagnino Ravalomanana tsy volagna resaka les îles éparses. Nagnino Hery tsy nivolagna resaka les îles éparses. Nagnino à partir du moment Andry Rajoelina nivolagna bon les îles éparses aletsika les îles éparses, nandeha tagny Macron nivolagna fa nous sommes en France ici. Alors depuis ce jour, anareo naregny Andry Rajoelina nivolagna resaka les îles éparses. Izy fa nadignany tsy nivolagna eky. Vody navo menace, tout simplement. Si la France, c'est pas la France qui est couillon, non, la France, c'est lui, c'est pas lui, c'est notre dirigeant. Iro couillon, vlan comme na rosé. Tant que tu as un état fédéral, il y a Madagascar. Jamais de la vie. Aranaro ko ya d'état fédéral zegny. Mila fanjaitagna na tsika jiaby. Parce que za mivolagna fa za mavita, za tsy mavita za zaraiky. Anao tsy mavita anao zaraiky. Ire ihany tsy mavita izy zaraiky. Fôtiny malainy Andry Rajoelina azovy miaraka aminazy. Olobe vola jiaby miaraka aminazy. Anao zao mivolagna fa amin'ny moyenaka za andeha hiady Andry Rajoelina, amin'ny moyenaka za tsisy moyen. Le problème, olo tokony agnampy iro fa agnato miaraka amin'Andry Rajoelina ro. Zay vola, l'argent appelle l'argent. Anao koa prêt à se battre, anao koa misy vola, de temps en temps il faut investir. Mampanonga volanao. Tsy adalany karany, tsy adalany chinois, tsy adalany français, mi-impact vola agnato. Ke anao tsisy vola, anao andeha hiady amin'olo fa corrompu aby io. Anao hiady amin'olo le corrompu, io tsy vitany cité zaraiky, io tsy vitany afakano Christian, io tsy vitany olo araiky. De volako, izy koa isarasaraka, ça c'est votre problème, izy koa mbola tsy mandinika amizegny e. So mivolagna Joachim niany nivolagna faotiny. Non, c'est pour vos biens que je vous dis, c'est pas pour moi. Azonareo zay, za mavita mipetraka volaniko aminareo zay. Amaray za tiasa za miasa, amaray za tsy tiasa za tsy miasa. J'ai déjà tracé un petit peu, mais fitiavako Madagascar volaniko zay, zegny za mivolagna. Zegny za mivolagna. Za tsy, je suis pas allé loin à l'école volaniko aminareo zay. Haiko fijaliagna. Et je suis pas arrogant. Parce que déjà, ça, il faut mettre dans la tête.
c'est pas parce que olo ty tsy d'accord aminaka izy andeha bloqueko, izy andeha ataoko zegny, izy andeha ataoko zegny. Firy no moaly, il y a 50 personnes mikaiky za. Mara raha volagninao, mara raha volagninao. Sasany koa vola, anareo mety capturer ka alefako aminareo message n'olo aby zegny. Mangigny olo izy io. Izy vola, anao bevava fo anao français anao mivolagna. Za mivolagna raha marigny aminazy. Anao tsy mavozo volagno. Izy koa anao Madagascar anao tsy mavozo. Pourquoi anao tsy magnano? Zay izy io ami. Parce que si olo diable, on va pas jeter tout le monde volagno aminareo zegny. C'est pas parce que izy tsy d'accord aminao éjectenao izy. C'est pas comme ça la vie. Mila tandregny, mila mandiny ino raha tadiavin'olo ty. Izy raha koto agnarany araiky ty anjy raha agnarany non za tsy d'accord aminazy fotiny izy borizany. Non, vous avez tort. Vous avez tort. Mangigny, écoute ce qu'il va te dire. Tandrignesa raha volagniny. Io amizay anao mandiniky, zegny raha tadiavin'olo ty, zegny raha tadiavin'olo ty. Fa zaho tsy adala, tsy olo baka Diego andeha miditra za, tsy olo baka Toliara andeha miditra za, tsy olo baka Tananarivo andeha miditra za. So agnatin'ny lohan'ny sasany, Tananarivo fa mamiditra non. Je suis plus malin que ça volagniko zegny. Fa étudieko le diable zegny. Je rentre pas dans la gueule de crocodile, je sais qu'il il est prêt à me mordre. Donc, ça, je vous dis, ça, tu m'as tué, mais j'ai du vécu. Mais ça n'est pas fait. Alors, tout ça, c'est étudié. Et c'est pas mon truc de faire comme Narosé. Ça, je me suis problème à nous, j'aime courant, ande, à boka cuisine, secret naka. Secret ni divane, exemple, Riano, Riano nangan zing, non, ça c'est les fous d'am Riano, de vous enfin, zéro anaton. Le jour où vous allez entendre ça, je suis prêt à couper ma tête. Il faut boka direct et tout. Ça tu voulais n'angaranganul, vlanzini, à boka kuetuis. Comme ça, tu sous l'on Joachim ni voulait zen tambriano, rasé naton tambriano. Non, ça tu voulais n'angaranganul. Mais les gens, il ne faut pas qu'ils soient bêtes pour dire Joachim. Après, ils savent ce qu'ils ont dit. Tout le monde dit comme zéro. Alors, ça tu mon groupe naka solidarité côtier, ça tu mon groupe naka les anciens combattants, ça tu mon groupe naka en tant que représentant. Non, au contraire. Tout le monde dit comme ça ou le tikarazin fait ton janga. Tikarazin. Erreur ataon'Andry Rajoelina zio ataony sasany. Andry Rajoelina mitokiky ne. Andry Rajoelina mitokiky. J'ai dit, à partir de maintenant, je parle à mon nom. Tu vois? Za volagna amin'angaragna anaka. Tsy amin'angaragna n'olo hafa. Zany volagno aminareo ampodiko ndraiky, za tsisy olo magnirika za. Et personne me donne des ordres. Fa volagno aminareo zegny. Tu veux essayer de me donner des ordres? T'as tort. T'as tort. Parce que tout est pesé, tout est réfléchi. Tout est réfléchi. Zach madame non. Zach madame non. Peu importe. Atkanek ma vita m'courant. Mais ça argument non. Pas plus tard, il y a même pas 2 heures de temps. Je dis, non, à Madagascar, non. Zan courant à tamna d'accord. Ils ont, ils ont, marre grave non. Tu vois? Anareo vlang tsy mazaka démocratie. Anareo koa mazaka démocratie. Za tagny ta Madagascar. Fa tagny ta Madagascar vlang. Jusqu'à 2023 vlang quoi. Fa nandeha violent. Fa nandeha, c'est pas pour ça tanaro olona police une FIP. Nampitsiky za tagnaty violent. Mbola nataoko camarade. Iro mahay zegny. Nampidiry ndreo ta violence mbola nataoko camarade. Fotiny agnatin'ny lohandreo, ireo mipense que
boakandafo olo ty mandeha magnambanimbany zay non c'est pas mon but volaniko aminareo zegny, c'est pas mon but c'est d'être ensemble, être unis, hein? Karaha les Canadiens, karaha les Américains, karaha les Allemands, État fédéral. C'est ça mon but c'est pas dire za mahay raha, non za tsy mahay raha volaniko aminareo zegny fôtony za tsy nandeha l'école lavitry. Mais zanahary fo nivolagna taminaka, bon je te donne un peu de cerveau, za miezako maso hely anao mahita raha mandalo anao mivolagna amizay, zay za mampivolagna za tout simplement. Za koa misy le temps mivolagna 2-3 jours za magnano vidéo parce que j'ai le temps. Za koa tsisy le temps, za koa tsy namaly téléphone nareo, za koa tsy nivolagna zenzenze, parce que j'ai des priorités dans la vie. Azonareo, c'est pas parce que vous êtes pas mes priorités, chaque chose a son temps, chaque chose a son temps. Tsy nivolagna ke anareo dia fa mivolagna agnatin'ny lohanareo misy raha préparé izy, magnano raha izy, mamitaka misy raha préparé nagny, non, tsy zegny volagno. Je continue le combat. Tianareo za zio possible miza aia za eko milliard andeha hiady anjo radio elo, tianareo zegny, mais je vais pas vous divulguer tout ce que j'ai fait, je vais pas vous divulguer, misy koa agnatin'ny lohanareo za iny diso, c'est votre agnatin'ny lohanareo zegny za tsy hiady aminareo boka, za tsy hiady aminareo. Pensez ce que vous pensez, mais je sais qui je suis, eko conscience naka tranquille. Zay za volagno za tsy mikoropaka, zay volagno aminaka ba za tsy mikoropaka, anao mandefa message aminaka anao valieko tsisy problème, anao tsy koragna amitaka tsisy problème koa zegny, hitanareo. J'ai pas vu ma mère pendant plus de 15 ans. Za tsy nahita zanako presque 10 ans. Ça me fait ni chaud ni froid. Ma vie continue. Amare, za ty kiky zanako, za mikiky izy, salut papa, ta wow. Donc c'est pas anareo hitako nomaly andeha volagna andeha comment ça mi transformer la vie naka comme si vous avez connu ma vie, anareo la vie naka diaby ke anareo andeha ataoko, non, pas comme ça. Zay volaniko, le seul moyen Madagascar amandroso simple, tsy amin'ny RFM za mivolagna zegny aminareo fa alohan'ny RFM ny existe, za fa nikoragna volaniko zegny tamin'ny Rokotity, tamin'ny olo maro maventy, tamin'ny ministre, tamin'ny député, zay volaniko en tant que président des anciens combattants tamin'ny Madagascar tagny za, zegny ahaizako olo jiaby io volaniko aminareo zegny, zegny ahaizako olo jiaby io. Za fa nikoragna tamindreo, za fa nikoragna tamin'ny Roland Ratsiraka, za fa maromaro olo nikoragnesako volaniko, tsy asitsiko eto zegny. Za ty fa nikoragna tamin'ny Siteny, za fa nikoragna tamin'ny Afakanjo Christian, azonareo zegny, tu vois. Za mangala idée, aia tsara, aia ino mavita, ino ampanjoso tanànatsika volaniko, ino ampanjoso tanànatsika. Zay contrat za, misy olo miaraka amin'ny Orange mikoragna aminaka, misy olo fahela tagnatin'ny État fédéral mikoragna taminaka. Za mitandregny déjà raha le problème tsika gasy volaniko aminareo zegny, atsika tsy mitandregny olo, atsika magnamia direct amezatsika étiquette izy, mivolagna io tsy manjary izy fôtiny niaraka tamizegny donc izy tsy manjary. Non, c'est pas comme ça. Écoute d'abord, écoute, za miécoute Justine Maxime, za miécoute André Dieu mikoragna aminaka, za miécoute izy, za fo magnamia avinaka. Bon monsieur le président, tsy marigny raha volagninao direct, raha fa volaniko direct, azonareo zegny. Za ty fa nikoragna tamin'ny premier ministre,
Tchao nouvolagna za zio tsy masaky mi-critique premier ministre fôtiny iraka monsieur le maire Jean-Luc Javotsara fô ino raha volako afaka moaly alohany nareo volagna zegny premier ministre mbola tsisy raha vitanao ao à Diego Suarez tsisy au moins un monument qui se rappellera que premier ministre nagnamboatra raha ty rappelen'olo fo secret amin'ny voniagna lalagna tsy vita tsisy araiky usine namboary amin'ny premier ministre ino koa koragnesinareo mare après resaka ampodiko ndraiky resaka Jean-Luc Javotsara alevanareo telefonazy kahienareo izy anao zay nagnano karaha zegny monsieur Jean-Luc Javotsara anao zay nagnano karaha zegny ataonareo fa tsy za je vous dis je reste droit dans mes bottes za tsy solo ma vo manipuler za tsy solo ma vo manipuler za même misy milliards izy za ty fa nazy proposition resaka vola ils savent je les ai envoyés chier et bien comme il faut à roule bien placé et rasé j'ai envoyé chier parce que ça tu la vendre parce que j'aime quand tout est clair tout est propre kuranganaka miaraka aminy je sais pas moi amizuki be tsy alefako aminy ola hafa igny aminy zay tsy alefako aminy ola hafa je reste entre moi là tu vois parce que za mavita mitana secret so nareo naregny fa je veux kim nivolagna zay taminaka non tu vois jamais de la vie za tsy ary mivolagna zegny nagnano nivolagna zay non tu vois ça c'est moi amin'agnaragnanakazy amvolagna tsy amin'agnaragnan'olo personne me donne des ordres personne me donne des ordres resaka état fédéral ampodiko ndraiky tsy niany zany volagna état fédéral tu vois depuis 2020 personne akotiti zay efa nikoragna zay même amin'ny ranabavy nimidonia ranabavy nonidonia volanko aminareo zegny angotania zanjiko zay mifankahay tsara zay mifankahay tsara zay zay volanko nosibe nahita raha nataony nosibe amin'ny nidonia non volanko tsy possible aminaka ty tsy mety voeky zay tso mahay za volanko aminareo zegny za koa tsy mahay za tsy mivolagna mais d'abord on se renseigne on authentifie le message après là on réagit vidéo normale nataoko il y a plus de 50 messages mikeky za mivolagna non mary raha volagninao non tsy marigny karaha zay volanko azava ino mamarigny izy azava ino mamarigny fa message naka iny marigny misy une critique za j'ai accepté son critique au contraire izy niany amizay niaraka aminaka j'ai accepté son critique anao mipetraka amin'ny France bla iny anao mivolagna tsisy action vitanao ja mivolagna taminazy 2023 volanko za mbola tagny nisy action vitako fa tsy volanko aminareo edy après si je resté silencieux vous savez peut-être pas si je suis en train de préparer quelque chose si je reste silencieux aznareo zegny donc je continue mon chemin zay raha agnatin'ny lohanareo vous pensez à quelque chose ça c'est votre problème c'est plus le mien ça sambolo magnano enazy sambolo magnano dans son coin misy préparation nazy chacun son truc mais za tsy amono tel groupe za tsy amono non je reste là je dis za tianareo za vola l'état fédéral c'est pour tout le monde tsy nin'olo araiky io état fédéral zegny nin'olo jiaby izy koa anao fa gasy ninao état fédéral zegny fôty mampatsara tanàna tu vois ninao état fédéral c'est pas parce que anao makoa anao musulman anao chinois anao karanike anao tsy mahazo miady état fédéral anao mahazo miady état fédéral aznareo zegny donc voilà vidéo tsika niany dimanche j'espère mazava za tsy miady amin'olo zonko aminareo zegny
Après, si vous avez des consciences, je sais pas moi, peut-être vous avez vous faites des films peut-être des fois dans votre tête. Allez-y en Hollywood, allez-y à Bollywood. Allô, mangan film hain. Mais tant que rako chitan masnaro, anaro ko chisi, comment dire ça là? Preuve, maringti, non. Changez d'idée, changez de vie. Faites quelque chose d'autre, je m'en fous. Hein? Na tous en voulons ravat manga vlan comme na rose. Ekfa maring ravlan. Na tous en voulons andra d'huile. Ekfa maring ravlan reska andra d'huile. Ma tous en voulons sur mbabawoka. Ma tous en voulons jirama. Ma tous en voulons NC Christian. Maring. Artisa saret blanco. Hein? Exemple. Miss Ministre, un instant, tu comme vous le jo, misa vidéo ti, am anonymise, pas tu vlanco. Hein? Vita vidéo naka, izim kekza. Miss député. Hein? Mais je suis comme ça. Je suis comme ça. Zach mangavaka kovlan. Isko vlan comme na rose, c'est la différence entre certains et moi. Même Karan mitonja Madagascar, isko mandjus Madagascar azachim je. Même Chimou mitonja Madagascar, isko mandjus Madagascar azachim je. Asnaro. C'est la différence entre certains et moi. Parce que Zafani Lef, Zafani Ala, dans un pays où tout le monde a sa chance. À Madagascar, tu le diable a la chance. Tu le diable a la chance. Anoko tsy zanaka général, anao tsy tafiditra agnatin'ny maramila. Or que en France, peu importe ta couleur de peau, peu importe religion, non, anao tafiditra maramila. Au contraire, anao mas vola quoi. À Madagascar, c'est non. Donc, donne à tout le monde sa chance. Après ça, ils m'invitent à métaton. Hein? C'est blanc, reste la nationalité, un android, tchidjireko. Hein? Presque chinois m'ton, ako, mais, atova ramanjar fou vlan. Atova ramanjar. Ni vlan que les sacs barali. Fête d'indépendance vlan. Indépendance de quoi, donc, Tomnas? Quelle indépendance tu parles? Mascarade d'indépendance? Par contre, à ton alias Akbarali, charisme bitch que voilà. Mais est-ce que gas jam me profite voilà you? Un pidiri? Non, tu gas jam me profite. Pourquoi? Parce que l'État central me commande la diable. État central me commande diable. Le problème tient 46 années. Amraton alias Akbarali, 46 diable en province mat. Faut-il ravatmanga fara ati, is banquier boka. Zentiazo, zevlon comme karani. Tanaro zamvulnga karan zakaram vulnga gas fotin karan gas funnaka. Anaro opérateur économique. Anaro opérateur économique. Anaro complice. Zé opérateur économique. Tanaro zachi vulnga karani. Ouais, karan fotin marque camarade karan. Ah, anaro ko complice. Ah, itanaro rachmanda orke naro mis moyen. Anaro ko vura tichimite. Allo la vuchika ko karantifa mis problème amchika. Mais non, anaro continue naro. Anaro na fanas tuwe chengin gas boka naro zing vlanko anaro ko gasi. Zing vlanko anaro ko ne gasi. Fani dira naro tuwe chengin gasi. Ah. Donc, je suis désolé, Blanc. Je suis désolé. Zing Blanc, Madagascar a tienaro anjus. Apichanaro, État fédéral. Tout simplement. Apichanaro, État fédéral, c'est le seul moyen. C'est le seul moyen. C'est le seul moyen. Au niveau culture, comme Naro, femme pandu son, ils coachent ta province diable, mangan concurrence, ha, zema dingtie, ha, nampidki, exemple, na usine, Diogo, na usine, ha, tu mets un angle, quand t'en arrives, tu mets un angle, quand tu l'as, tu mets un angle, quand on s'y bé. Ah, nangin na vita, tu vita. Mais nanti, za achika masaki mivulna, nangin na to t'en arrives, fura diabi,
Or que province tsisy normal impotsika dia mandeha Tananarivo, mangataka passeport mila mandeha Tananarivo. Azo victime malagasy, victime malagasy jiaby, que ce soit karana anao, que ce soit chinois anao, que ce soit borzana anao, que ce soit azova anao, que ce soit anatsika jiaby victime. Nin'olo zao ho lefatra dimy karaha io atsika victime indreo, atsika mizaha rô fo, on rigole, non, ireo mandroso fo. Donc arrêtez déjà, soyons unis pour un même combat, mettre en place l'état fédéral. Alefa référendum sarotro, non ito sarotro na ino tanàna jiaby mavita atsika tsy mavita. Io par rapport à notre mentalité tsika koa tsy michange volanko aminareo zegny. Madagascar tsy adroso, changer notre mentalité, ataova misy priorité dans notre vie. Une priorité tsika éducation, la santé, le développement, l'économie, raha jiaby zegny priorité ny gasy normalement. Izy koa tsika nandiniky raha karaha zegny, ok, solombavam-bahoaka anareo koa fa tsy tondra anareo asanareo, ino ny fidian'ny vahoaka anareo, miala anareo, apitrahanareo démission anareo. Déjà député ino ambesanareo magnano motion de censure magnadoso président, fa tsy mandroso ne Madagascar. Ino ambesanareo zegny? Anareo mizafo, mitomoagna olo jiaby, olo matimaty pour rien. Nianty resaka de l'huile, resaka menaka, olo maty. Parce que anareo tsy mijery, y a pas de contrôle, y a pas rien, tsisy olo mijery. Avy anareo manjavanjava tanin'olo, milomenareo nosy be, ty tany tsara ty fôtiny resaka tourisme, au lieu que nareo midéveloppe touriste, angalarinareo rahan'olo. Tokony développenareo tseniko le tourisme, fôtiny mampidriky vola tourisme. Ino développer tourisme? Nareo fa izy koa tourisme il développe, les commerces ça va marcher, les restaurants ça va marcher, les hôtels ça va marcher. Ataovanareo fa avion tsara, ataovanareo amboarinareo aéroport tsara. Zegny développer raha jiaby, olo jiaby mampidriky vola. Izy koa vola midriky io, tsisy olo mavozo andeha hidepense. De ne volanko, anareo magnasary mahera baka, anareo magnasary mahera resaka économie. Ameza vola baka olo izy koa ireo tsy dépense. Alony amezagna anareo vola, ampidirantsiny ino raha mampidriky vola? Tourisme mampidriky vola. Atsika zao tsisy ino économie ny Madagascar. Tsisy. Donc alona anareo vola zegny vola ampidira vola, io Madagascar mandroso. Apitraha état fédéral, io Madagascar mandroso. Amboara port, ambilanareo portny Diego, portny Tamatave, portny Nosibe, ireo agny mitondra izy, ireo agny miregle raha jiaby. Fa tsy amiagna ordre boka Tananarivo, karaha la justice. Izy koa misy problème Diego, misy problème Nosibe, ambila tribunal ao mitsara olo aby zegny. Fa tsy mila mandeha Tananarivo olo jiaby mitsara. Hitany vahoaka baka zegny, ino amizay raha volagnin'ny vahoaka, mampiady olo fitondragna ty. Normal mampiady olo. Comme si avocat-nay aty aboka Diego tsy nandeha l'école, tsy mahay raha, mila mandeha hagny izy Tananarivo. Tribunal-nay karaha ravagna basy raha jiaby zegny. Ravagninareo port, ravagninareo aéroport jiaby. Direct izy apitrahanareo Tananarivo ao fo. Le vola amizay raha asainareo mitovy amin'olo jiaby. À chaque province mitovy. Fa niany ty le problème, vola avy aminareo agny, tsy raha asainareo amin'ny province sasany. Or que misy province tegna mamogotra tsara resaka volamena, resaka tourisme, resaka raha jiaby, lavany, resaka raha jiaby. Or que tsisy raha hitandreo amizay. Tsisy raha hitandreo. C'est normal, olo amizay miady, vahoaka miady. C'est normal réaction no volana, nagnino mba Tananarivo magnavakavaka, c'est normal réaction n'olo zegny. Quand je vous dis que l'argent appelle l'argent,
Za volaniko tsy nandeha l'école lavitra volaniko fa resaka mahaiza magnano négociation tout simplement, mahaiza magnano négociation fa tsy niananareo mahita vola. Avy exemple la France soit disant agnapetraka base militaire, anao agnapetraka base militaire aminaka, ok, qu'est-ce que tu vas me donner blanc, qu'est-ce que tu vas me donner mime fa tsy araiky ty ndraiky anao mesako 500 millions afa milomay izy, mais non, mais vous êtes malade ou quoi? 500 millions ataoko ino, 500 millions ataoko ino? Non, ameza bateau za, ameza armement za, ameza c'est là les négociations blanc. Anao angala 75% aminaka? Non blanc, c'est moi, pour moi 75%, ninao 25%. Karaha zegny atao magnano négociation. Fa ny sasany nazo 35 millions tsika ty ta fa milomay. Non, après raha mandalo zio Madagascar ino olo jiaby matimaty io, olo fa mikoragna agny amin'ny ONU fa mikoragna banque mondiale ampiagna Madagascar fa misy olo maro matimaty ay. Anareo mivolagna fa vola io andeha amin'olo fa matimaty aby so amy la famille-n'olo matimaty aby? Non, jamais de la vie. Zany volaniko resaka la famille kere, anareo mivolagna kere, firy vola fagnampia nazony kere vola zegny, jamais de la vie. Amy cyclone, amy coronavirus, amy raha mandalo jiaby vola zegny hitanareo. Cyclone avy Ambilobe a Diego vola mandeha Tananarivo. Akory olo tsy ady, akory vahoaka tsy ady. Io amizay mbola idiranareo koa association aby io, misy association Belgique, misy association anty à la Réunion, atsika agnampy regninareo zio fa andefa vola association ty fa alefanareo délégation nareo milomay en Belgique mivola otrino vola azondreo ma 5 millions koa ro alo andehanagny izy, tu vois, bloqué nareo amizay izy resaka 5 millions. Raha volaniko aminareo zay raha marigny. Misy olo en Belgique nikoragna taminaka, même eto à la Réunion. De zay fa mavozo zay zio mavita mandeha milomay amin'ny hôpital jiaby, mais za matériel nao ty fa roboka izy ty mbola mety ampiasaigna izy a Madagascar. Alena izy igny, raha tokony atao nareo boatra anareo fa tsy nagnano zay magnano, mbola pipenareo koa dédouanement hagny, mbola pipenareo koa dédouanement hagny. Raha marigny raha volaniko zegny. Au lieu que nagnano ro ty raha ty gratuit, allo le fasatsika amin'ny hôpital, obligé zay mila magnano koa magnefa dédouanement. Association io firy raha mety alaigna amin'ny hôpital aty, firy maro, mais on peut pas volaniko aminareo zegny. Io exemple za io 2 voitures devant là azonareo zegny alefako agny automobile io. Or que raha mety tokony amezako association zio, amezako association ny Kambuty exemple, fotiny za fa nagnano resaka tsaiky Kambuty tu vois tamin'ny Noël, mety amezako ro fifidy donc mais je ne peux pas fotiny eko za andeha angalandreo vola tout simplement. Or que zanga misy bojo, mais tsy possible. Donc de ange. Voilà, zay raha mandalo Madagascar, zay mandalo, zay volaniko aminareo, je suis pas quelqu'un de violent, au contraire, je suis là, je peux discuter avec qui que ce soit, j'ai pas d'ennemis. J'ai que des amis. J'ai pas d'ennemis. Za tsy tia ennemi zegny baka. Azonareo zegny, tu vois. Après izy koa tsy anareo tsy mazaka démocratie, rango niany anareo fa tsy mazaka démocratie, tsy mazaka critiquen'olo, tsy mazaka raha même, c'est pas la peine. C'est pas la peine. Faut abandonner. Faut passer à autre chose. Les critiques c'est instructif, volaniko aminareo zegny. Critique jiaby tiako. Plus olo micritique za, plus za ravoravo. Ote za mahay mamaly. Eko fo fivaliako izy. Donc, voilà.
Bon dimanche à tous et je vais continuer mes activités. À la prochaine. Merci.